Eleisaun nu'udar eventu demokrátiku ida hodi povu hili nia reprezentante atu asume kargu públiku ida iha Estadu Demokrátiku. Iha tinan 2022 hanesan tinan polítika ida ba timoroan sira hotu, liuliu oinsá hili nia Prezidente Repúblika, inklui mós eleisaun parlamentár, hodi asume knaar durante tinan 5 tuir mandatu Konstituisaun. Tanba ne'e, molok atu tama ba eleisaun Prezidente Repúblika nian, Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, RDTL, liuhusi artigu 86, fó kbiit ba Prezidente Repúblika marka data eleisaun prezidensiál no lejizlativa. Bazeia ba artigu 12, númeru 1 husi Lei númeru 7/2006, 26 fulan Dezembru, Lei Eleitorál ba Prezidente Repúblika, ho alterasaun hirak ne'ebé mak halo ona ba lei ne'e, molok Prezidente Repúblika dekreta data eleisaun prezidensiál, tenke rona uluk governu no mós partidu polítiku sira ho asentu iha Parlamentu Nasionál. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo liuhusi dekretu númeru 2/2022, ne'ebé publika iha loron 15 fulan Janeiru ne'e, iha Jornál Repúblika, marka ona data eleisaun prezidensiál nian, hodi hili Prezidente Repúblika ba períodu 2022-2027 iha loron 19 fulan Marsu tinan 2022. Karik rezultadu eleisaun ne'e hatudu katak laiha kandidatu ida mak konsege hetan 50% mais um, metade ho votu ida tan, husi númeru totál votus válidus iha eleisaun ne'e, ita sei tuir fali eleisaun daruak tuir artigu 12, númeru 2 husi Lei Eleitorál ba Prezidente Repúblika. Eleisaun daruak sei hala'o iha loron 30, sura husi loron eleisaun dahuluk. Ba eleisaun daruak ne'e, sei la presiza ona iha tan dekretu prezidensiál ba markasaun data eleisaun daruak nian. Ba eleisaun ida-ne'e, Prezidente Repúblika rona ona governu, partidu polítiku hotu-hotu ho asentu iha Parlamentu Nasionál, Komisaun Nasionál Eleisaun, no Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál. Tuir partidu Fretilin, Frente Revolusionáriu de Timor-Leste Independente, fó konfiansa tomak ba Prezidente Repúblika atu dekreta data eleisaun no haree mós ba propagasaun moras COVID-19 variante Omicron, ne'ebé seidauk lakon iha mundu nune'e bele antesipa hodi halo prevensaun ba povu nia saúde. Presiza atu prevene liuliu ba COVID-19, ida-ne'e importante tanba ita eleisaun ne'e sei reúne barak, sei mobiliza eleitores barak, nune'e ita tenke halo prevensaun importante ne'e, para além de ita hetan xefe de Estadu ida ne'ebé mak bele reprezenta Estadu ne'ebé, ita mós tenke haree ba povu nia saúde. Hodi ida-ne'e mak ami fó opiniaun ba Prezidente Repúblika, atu nune'e Prezidente Repúblika bele fó informasaun ba órgaun eleitorál importante, CNO, STAE, atu nune'e bele konsidera no bele implementa iha realizasaun ba eleisaun prezidensiál. Enkuantu husi Partidu Kongresu Nasionál Rekonstrusaun Timorense, CNRT, nafatin husu Prezidente Repúblika atu marka loron eleisaun kumpre nafatin ba Konstituisaun no lei ne'ebé iha ona. Terseiru Vise-Prezidente Komisaun Polítika Nasionál Partidu CNRT, Tomás do Rosário Cabral hateten, CNRT maduru iha polítika no garante pás ho estabilidade iha prosesu aktu eleitorál hotu no CNRT nu'udar pilár polítiku partidu ka Estadu nian, nia prezensa atu kontribui ba markasaun no kalendáriu eleisaun. Pozisaun CNRT mak ida-ne'e. Marka loron eleisoens i ami kumpre buat ne'ebé. CNRT nia pozisaun mak ida-ne'e. Baik, ba CNRT maduru ba polítika. Ne'ebé ami la iha adversáriu atu kritika malu. Ami-nia pozisaun mak ida-ne'e, pás, estabilidade de'it. Nune'e mós Partidu Demokrátiku hasoru malu ho Prezidente Repúblika hodi hato'o mós hanoin kona-ba markasaun data ba eleisaun prezidensiál 2022. PD nafatin sujere atu tane aas no instala valór demokrasia iha prosesu konstrusaun Estadu. Iha sorumutu ne'e, Prezidente Repúblika apresia Partidu Demokrátiku nia ezisténsia durante ne'e, hanesan jerasaun foun ninia pertensa sentidu Estadu boot tebetebes. Ya, PD nu'udar Partidu Demokrátiku, PD nia responsabilidade instala valór demokrasia prosesu konstrusaun Estadu. PD Ha'u hanoin katak ita presiza kumpre Konstituisaun, mantein ho apoiu, presiza pratika dalan demokrasia. I ukun ne'e povu nian, ita presiza fó tempu ba povu para eleisaun ho livre, ho regras hotu, maske ita iha pandemia COVID-19, kumprimenta nafatin Konstituisaun i halo tuir prosesu hotu importante, outros importante, rezulta ba Prezidente da Repúblika. Aleinde ne'e, Partidu Libertasaun Popular hasoru malu mós ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, hodi hato'o mós opiniaun kona-ba data markasaun ba eleisaun prezidensiál. Portavós PLP Francisco Vasconcelos hateten, opiniaun esensiál PLP nian katak kumpre de'it mandatu Konstituisaun no lei eleisaun prezidensiál ne'ebé gia ema katak tenke hakru'uk tuir lei, labele liu loron 60. Tanba Konstituisaun define ona kompeténsia eskluziva Prezidente da Repúblika, pelumenus lei eleisaun prezidensiál. Define katak antes 60 dias tenke Prezidente da Repúblika dekreta ona katak tanba ne'e maka Partidu Libertasaun Popular ohin mai hasoru Prezidente, Prezidente konvida hodi informa, no mós rona opiniaun husi partidu PLP. Husi Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan, KHUNTO, hato'o mós opiniaun ba Prezidente Repúblika ho markasaun data ba eleisaun nian. Prezidente Partidu KHUNTO, Armanda Berta dos Santos, deklara fó apoiu no prontu kumpre ba desizaun Prezidente Repúblika nian ba eleisaun prezidensiál iha tinan ne'e. Atu nune'e, liu ba data ne'ebé Prezidente ba kandidatu, oh, ba Prezidente da Repúblika. Tanba ne'e mak partidu Prezidente. Aleinde ne'e mós Prezidente Repúblika konvida Partidu Frente Mudansa hodi hato'o sira-nia hanoin balun ba markasaun ba data eleisaun prezidensiál ne'ebé sei realiza iha tinan 2022. Ami sujere ba meados de março ne'e iha eleisaun, atu kampaña ka eleisaun ka votasaun. Se por konseguinte iha fali ronde kedua, entaun ita sujere fali ba meados de abril para realiza fali eleisaun referendu. Nune'e mós Partidu União Democrática Timorense no Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku hasoru Prezidente Repúblika hodi hato'o mós ideia no opiniaun ho markasaun ba data eleisaun nian. Partidu UDT nafatin sujere ba Prezidente Repúblika atu marka data eleisaun la'o tuir nafatin Konstituisaun no lei ne'ebé iha. Pozisaun katak 5 anos tenke ser halo eleisaun, kalau tidak memang ami konsulta ho Prezidente da Repúblika. Ne'ebé ami fiar desizaun ne'ebé Prezidente nian, ami mós ami hakarak. Husi partidu polítiku PUDD nian la iha objesaun hodi fó apoiu ba Xefe Estadu nia hanoin kona-ba eleisaun. PUDD hanesan partidu polítiku preparadu ba tuir eleisaun ne'e, maibé PUDD seidauk deside nia kandidatura atu kompete iha eleisaun prezidensiál, tanba sei organiza no estabelese partidu iha baze ho di'ak, nune'e sei hein desizaun konferénsia mak deside atu fó apoiu kandidatu husi partidu seluk avansa ho kandidatu rasik. Iha Konstituisaun RDTL iha títulu 2 kona-ba Prezidente Repúblika iha kapítulu 1 Estatutu Eleisaun no Nomeasaun, iha artigu 74 definisaun hateten, Prezidente Repúblika mak xefe Estadu, símbolu no garante independénsia nasionál no unidade Estadu nian, no instituisaun demokrátika sira-nia funsionamentu regulár, no alínea 2 haktuir Prezidente Repúblika mak komandante aas liu Forsa Armada nian. Iha artigu 75, elejibilidade esplika, bele tuir kandidatu ba Prezidente Repúblika sidadaun timoroan sira ne'ebé iha ilas hotu tuirmai ne'e, sidadaun nanis iha tinan mínimu 35, ho kapasidade di'ak ne'ebé hetan proposta husi sidadaun hili na'in mínimu na'in 5000. Iha liña segunda esplika, Prezidente Repúblika kaer mandatu to'o tinan 5 nia laran, no nia knaar remata bainhira Prezidente foun simu pose, no alínea terseiru hateten Prezidente Repúblika nia mandatu bele hetan renovasaun dala ida de'it. Iha artigu 76 kona-ba eleisaun ne'e, iha alínea 1 hateten, atu sai Prezidente Repúblika sei hili tuir sufrájiu universál, livre, diretu, sekretu no ida-idak. Alínea segundu haktuir eleisaun Prezidente Repúblika nian banati tuir sistema manán ho votu barak liu husi votu hotu-hotu ne'ebé válidu, la sura votu ne'ebé la válidu. Iha alínea terseiru esplika, bainhira kandidatu sira hetan votu hanesan, sei hala'o fali eleisaun dala ida tan, liu tiha loron 30 husi loron votasaun ida, foin liu ba kotuk, no iha alínea 4 hateten iha eleisaun daruak kandidatu na'in rua ne'ebé hetan liu votu no la hasai sira-nia kandidatura mak bele tuir. Nune'e, hein katak eleisaun prezidensiál no lejizlativa iha tinan ida-ne'e, no tuirmai sei tuir duni prinsípiu sufrájiu universál, livre, diretu, sekretu no ida-idak, tuir Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 76, no artigu 7 alínea 1 katak, povu hala'o nia kbiit polítiku liuhusi sufrájiu universál, livre, diretu, sekretu no periódiku, no liuhusi forma seluk tan ne'ebé hakerek ona iha lei inan.